داري دارك اليوم مع مروان العريان. عسلامة سي مروان. عسلامة عسلامة منى. أنا je suis fan de toi. Ah, c'est gentil, c'est très gentil. Ouais, depuis toujours, depuis toujours. بالحق ça me fait très plaisir. شنو أحوالك؟ الحمد لله، tranquillou. Tranquillou؟ راكش أنت؟ Ouais, déconfinement progressif léger على الاخر vu que là je suis chez des amis. اي. الجمعة الاخرانية بديت هكا سهلة على روحي شوية، خاطر من الاول j'ai fait un truc un peu drastique شوية لهبلت. Alors التليفون في يدك؟ Oui, voilà. تتحرك برشا كي تتكلم، حاول ركز. D'accord. Donc déconfinement واحدة واحدة، هلوست شوية بالكورونا ولا tu n'es pas ماكش stressé؟ Si, j'ai un peu stressé pour mes parents, sinon pour le reste, ça va. Ouais. و tournage نوبة انت تقص عليك زاده ولا comment tu تقص عليا، oui, تقص تقص تقص. احكي لي ton personnage. On a perdu quelques séquences, mais bon, معناها le plus gros y est. باش نفهموها معناها القصة normalement ماهيش باش تتحس برشا في Ah, donc tu me rassures, معناتها personnage docteur اسماعيل مازال باش توضح الرؤية، خاطر pour l'instant on te voit aller venir، مازلنا ما فهمناش exactement شنو هي حكايتك السنة. Oui, وهو d'ailleurs مبني معناها مبني على الحكاية هذيك، على l'intrigue معناها on le voit في des endroits, on va dire des décors ou des situations اللي ماهمش نتاعو، ماهمش في ال monde نتاعو. Il a un objectif, il a son propre axe و il est toujours intrigant، mais باش نفهموا كيف الاخر. D'accord. قداش ال physique نتاعك je trouve, ولا c'est peut-être une prouesse d'acteur، هاك ال look وهاك style، tu fais très années 90، بالحق حسيتك شيخ فيه ال personnage. Mais alors là, هو بالحق le personnage parmi les meilleurs, mais vraiment les meilleurs personnages que j'ai adoré jouer. خاطر ياسر ياسر شيخه فيه معناها. Tu peux jouer, il y a la prouesse, il y a les performances. C'est pas un personnage plat, monotone ولا حاجة. Donc شيخه على الاخر، وزيد les années 90، les années نتاعنا. يا معلم راهي شيخه على الاخر، معناها احنا on les a bien vécues. Quand même, non؟ قد عمرك؟ Oui, mais j'étais, on va dire que j'étais ado, ado وقتها انا. توا je fais 40 ans امال. بالحق قداش ما يدرك عليك مروان. Alors تفرجت في ماني journaliste professionnel, donc عملت mes recherches. Tu as un très beau showreel، عامل l'effort، عامل montage، c'est rare، ما فماش برشا ممثلين توانسة عاملين المجهود هذايا في يوتيوب. فما ال showreel نتاع مروان. D'abord on se rend compte قداش من دور خدمت، تبارك الله، vraiment c'est une très belle carrière. La deuxième remarque، ما كبرتش. Je trouve que physiquement ماكش قاعد تتبدل برشا، غريبة فيك معناتها. فما هكا quelques شيبات autour là. ماهمش ظاهرين. Sinon ça va. وما تظهرش 40 سنه، تظهر ديما le gamin, le jeune premier. Ouais. Je le suis toujours, hein. Je le porte bien en moi, le petit enfant avec. Ça se voit. والحاجة الثالثة اللي نقول pas m'en débarrasser. اللي نقول لك bravo, tu es le seul. Bah, كيفك انت، hein؟ كيفك انت، on n'est pas loin, hein. Voilà, tu sais que je te vois toujours, la petite cocotte que je regardais في شمس عليك وكل شيء. عايشك عايشك يا مروان. قلت لك في ال showreel cette période هذيك. في ال showreel نتاعك فما حاجة اخرى عجبتني، il y a une scène d'amour que tu as osé mettre. Je trouve qu'il n'y a pas cette scène d'amour في السينما نتاعنا. D'ailleurs, la remarque a été faite pour نوبة، قداش مزيانهم les scènes نتاع حب، mais حتى بوسه ما فماش، معناتها محرومين حتى من بوسه. On peut se permettre sur internet de dire ça. Je suis sûre que tu es d'accord. Ouais, totalement d'accord. انا ما عنديش les concessions هذوما معناها، surtout كي يبداو travaillées معناها في ال monde نتاعهم، في ال valeurs نتاعهم وكل شيء. Mais bon، يظهر لي مازال عندنا مده اخرى لقدام باش نوصلوا للشيء هذاك. اي، مازال عندنا des tabous، نتحوشموا في حكايات كيما هكا ونتفرجوا في Alors qu'on les vit pleinement dans la vraie vie, hein. الحمد لله, heureusement. Tout le monde le fait. Non, mais ce qui est bizarre, c'est que tout le monde le fait, mais on n'aime pas le voir. Quand je dis on, je parle de la société, y compris أنا في حاجات, mais à الأقل par rapport à ça, non, je vois que c'est. يقول لك برنامج عائلي و surtout في رمضان ونتفرجوا في العائله. البوسه هي حاجه ياسر. ما عادش نحب نحكي على ال télé في تونس، خاطر احنا بدعناها من اول جديد. قناة العائلة والاخرى قناة دراشكون والاخرى قناة دراشكون. ما فهمتش معناها يا اخي، انا كي نحط فرونس 2 ما يحطليش قناة العائله، ولا نحط M6 ولا ما نعرفش حتى Vox كي نحطها ما يحطليش لا قناة العائلة لا حتى شيء. فما une chaîne، une ligne éditoriale، mais y a pas de chaîne العائله. معناها فما des chaînes pour enfants et des chaînes pour adultes، c'est tout. حسك قلبك معبي على التلفز. و d'ailleurs j'ai toujours remarqué ça عندك، tu as un franc-parler، قداكش صريح sur Facebook و tu fais des coups de gueule وتتغشش وحسك تغلي هكا. Oui, je suis un peu impulsif, mais bon, par rapport à ça, bien sûr. Oui, le franc-parler, oui. معناها نحب نكون entier. C'est un travail que je fais sur moi-même depuis quelques années pour être entier. Je ne peux plus me permettre d'être hypocrite ou me voiler la face. Il faut toujours faire des choix et les assumer. C'est ça en fait. Et surtout, توا واحنا نحكيو على la télé tunisienne وكل شيء. Sincèrement, وصلنا لل fond، وصلنا له عندنا مده. Mais عرفتك اللي عبد صبوري شوية يقول بالك شي période تتعدى، بالك شي une mode تتعدى. Mais à chaque fois يزيدوا ينزلوا عليك، يزيدوا يمعسوا لك الكبده نتاعك يا معلم. راهو اليوم معناها بالحق #merde، معناها مش #بريكه بالحق والله. حاجة تسخن معناها وينهم. معناها اليوم باش c'est facile، معناها je te donne la recette: si t'es un mec يلزمك تعوج فمك وتحاول عينيك وشويه. قال لي قلت لك مع احترامي بالطبيعة للغه، مانيش غاديكا، خاطر هي بيدا هذيك ماهيش لغتهم. تولي chroniqueur وتولي انت مفبركه هكا مروان لهالدرجه؟ Non، فما اللي نعرفوه معناها يبدا يحكي معك بالقاله ومن بعد تشوف في ال télé يولي يحكي بالقاله. تولي تعمل des stand-up وتولي فكاهي alors que انت مهرج معناها au final. Et pour le sexe féminin, bah, tu fais plus de likes sur les réseaux sociaux, tu te bourres de plastique et c'est bon, tu es prête باش بلاصة فيك pour devenir chroniqueuse. بالحق le QI ما فماش جمله. رانا والله العظيم وصلنا معناها ال niveau اللي معناها نتحسدوا عليه. معناها كان يعملوا une caricature نتاع télé تو يحطوا la télé. هاو العباد تتفرج، هاو العباد تحبهم، هاو العباد تشجع فيهم، هاو العباد. والله يا امل c'est faux، c'est faux على الاخر، c'est archi faux. علاش؟ على خاطر العباد هذاك انت شو وصلت لهم. العباد، quand on parle de masse، on parle de consommateur، il n'a qu'à consommer. انت هذاك اش وصلت له؟ Est-ce que انت طلعت ال niveau؟ هو قال لك لا. Est-ce que انت هاو اليوم نشوفوا des produits حلوين ومزيانين ومحلاهم. تو par exemple par rapport للدراما التونسيه، شوفوا في مسلسلات مايسترو عمناول، 460، نوبه، اللي هما طلعوا بال niveau هكا، العباد حبتهم على الاخر. و les autres trucs de je sais pas واحد تلاو كابوت. Donc انت هذاك اش عطيته المتفرج، مش هو يتفرج على خاطر شيخ على الاخر. Et la preuve que وصلنا راهو اليوم بالحق، ça c'est un point très très important. نقولوا العباد تسب وتتفرج، اما تتفرج quand même. يا اخي السبان معناه ما عادش يقلق، ولا العبد اللي يجي يعمل لك critique ولا يسبك يولي هو عدو النجاح. معناها تولي انت ياسر باخذ confiance في الشيء، في le ridicule اللي تعمل فيه، واللي يجي يعمل لك une remarque يقول لك يا فلان راهو c'est pas ça، non، انت عدو النجاح. Mais mec، معناها وينك؟ مروان، donc نفهم من كلامك، tu me dis je suis entier وفديت من ال médiocrité ambiante و c'est pas normal. عندك je suis pas le seul، là c'est un ressenti راهو. وصلت tu refuses خدمات، فما حاجات تقول لا. Bien sûr. انا par exemple والله surtout par rapport à ça، par rapport au sitcom وكل شيء، انا نعرف روحي في الدنيا مروان روحي خفيفه، oui، mais مانيش ضامر. الضمار c'est un don، c'est un don، معناها on l'a ou on l'a pas. Donc si je veux le faire باش نصطنعو باش نخرج ridicule. Donc علاش؟ Non، انا بدي نعرف روحي باش نخرج ridicule، donc je refuse. Oui، bon، c'est un manque à gagner، un marché de moins، mais على الاقل je garde mon image. معناها على الاقل. العباد الحمد لله اليوم اللي je suis en train de vivre ce rêve-là، ما يسبونيش العباد، يقولوا لي ممسطك ومخي. مروان، باش عبد un acteur هكا il connaît ses limites، يقول يا خويا هذاك ما نقدوش، c'est rarissime، vraiment chapeau. والله non، خاطر جربت نلقى روحي فاشل، مع احتراماتي لنفسي، وعاش من عرف قدره خيتي. علاش je me fais ridiculiser؟ surtout كي تشوف توا بالرسمي راهو c'est un ressenti général اللي العباد فاتت من ال ridicule هذاك، يقول لك شنو هذايا. معناها il y a des mots que je peux pas utiliser là، mais c'est quoi cette merde يقول لك، والاخر يقول لك non، هذاك هو ويضحك ويفتق واحنا خدمنا واحنا عملنا. يا ودي يضحككم انتم كشله صحاب وتشبهوا لبعضكم، اما احنا ما يوصلنا حتى شيء من هذاك. انا كي تحول لي عينيك ما تضحكنيش. Oui, tu me prends pour un con à la limite. 4 ans d'âge mental, معناتها هذاك حد الجهيد. باهي، donc tu refuses des choses. Est-ce qu'il y a des choses اللي vraiment le rêve absolu باش توصل لهم؟ شنو؟ C'est un rôle principal de dramatique، c'est un long métrage، c'est مسلسل، c'est شنو هي الحلمة الكبيرة نتاعك؟ الحلمة الكبيرة j'imagine que هي كبيرة على الآخر، ما نشوفها صعيبة بالرسمي. معناها ديما محضر انا ورقة حتى في مكتوبي تاع les Oscars على ما ياتي، على ما non mais نتصور اي واحد في ال milieu نتاعنا il a besoin de plus de reconnaissance. donc الحلمة تنجم تبدا بشوية بشوية تكبر وتتبنى وانت تسعى لها وكل شيء. donc هكا تو tout bêtement نقول لك انا مصر ما تستهوينيش sincèrement، mais si انا on me propose ولا نلقى بلاصتي في مصر، j'irai نجري، معناها نمشي نجري، même si انا قلت لك توا oui بيني وبين روحي ما تستهوينيش برشا، ماهيش ال limite تاع ال rêve نتاعي. Tu vis de ton art؟ معناتها عندك خدمة اخرى ولا تخدم معناتها؟ Non، خدمة اخرى، خدمة اخرى، خدمة اخرى. معناها tu connais très bien، on est potes، on a nos potes aussi في ال milieu اللي مش الكل معناها qui mènent une vie على الاقل normale. فما اللي au-dessous de la normale وبرشا، وانت تعرف فما برشا قلبه زاد، les producteurs ولاو معناها ما عادش على بالهم جملة بالحق، برشا كي يقول لك non، le métier d'artiste، même si c'est un métier que أنا j'ai choisi، j'ai pris le risque، حاجة que j'aime بالحق، depuis mon enfance je rêvais de ça. أنا je l'assume. أنا peut-être سعيد في حاجات أخرين de côté، معناها personnel اللي يدخلوا لي فلوس. Mais فما عباد ils ne vivent que de ça. و سامحني، ما عندناش statut، ما عندناش protection، ما عندنا شيء. جملة، non، معناها حتى مقومات الحياة الطبيعية الكريمة ما عندهمش بالحق. معناها كي تجي تحسب الفقراء تنجم تزيد معاهم les artistes في تونس في نفس ال statistique. شيء يوجع القلب vraiment. اه malheureusement زاد المشكلة راهو منا احنا، c'est l'occasion de le dire puisque نحكيو على ال milieu، احنا ما نحطوش يدينا في دين بعضنا، خاطر احنا on n'a jamais fait face aux producteurs par exemple اللي ماكلين لك حقك ولا حاجة في خدمه، اللي توصل توقف un tournage، اللي تقول non، je ne travaille plus dans ces conditions là ولا حاجه. donc en quelque sorte احنا on s'est fait laisser، معناها on s'est laissé faire quoi. Ouais. Bon, écoute, ان شاء الله نزيدوا نشوفوك اكثر في نوبه. On a hâte. Ouais. نحب نقول لك merci pour la franchise et l'humour parce que tu n'en manques pas malgré ce que tu dis. محليك. نقول لك à très bientôt. بربي بربي pour les Oscars تفكر داري دارك، معناتها juste تلقى في ال speech نتاعك كيفاش تزلق. تو نزيد تو my dear friend. نحي التليفون من يدي نزيدها نخربشها. ربي مزية صغيرة معناتها، مش عايشك، vraiment c'est pas grand-chose. T'adore، t'adore على الاخر، نموت عليك. Ciao, ciao. À demain. Salut, à très bientôt.